Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mangkin. Tawaf mengelilingi Ka'bah adalah salah satu rukun daripada haji. Wukuf wah, mangkin tawaf. Pire taoq te laksanang tawaf, jamaah sekalian? Ternyata tawaf itu dikerjakan yang disebut dengan tawaf ifadah. Nah, kemungkinan mangkin jelo seniki. Iya, tadi kalau tawaf ifadah, tawaf rukun kan. Uiq uleq-uleq Mina dengan tanggal 13. Ya ampun, uiq te batas te sunat kebir. Sunat kebir. Nah, niki tiang jelasang, adeq saq ndeq mbai beketuan malik. Wah, tekaji leq dalam kitab niki, caren dengan kebir. Lamun kebir niki tebagi jari due, araq paran aran kebir mursal, araq paran aran kebir mugayyad. Mbe taoq kebir mursal niki, yakni waktu te hari raya Idul Fitri. Taoq tesuruh kebir, yakni pas malem Lebaran. Ya, tesunah kebir niki, hari raya Idul Fitri niki. Ndeqman tesunah kebir kali telu jelo ndeq Lebaran, karena belum dikatakan orang yang menang melawan hawa nafsu. Ndeqman tutup puasa. Pakebir bae ndeqman sunahang. Pire uleq tesunahang, lamun hari raya Idul Fitri niki malem Lebaran. Demen watama malem Lebaran, mulai tekebir. Sunah sepanjang malem silaq. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus sampai kelemaq jelon Lebaran, sampai ntaik khatib leq atas mimbar bacaan khutbah hari raya Idul Fitri niki. Lamun antun khatib uleq mimbar niki, engkah tesunahang kebir tu. Timbul pertanyaan, oh, berarti ndeq kanggo? Yo kanggo. Laguq tebicara tentang kesunahan, kanggo. Anu solah ite baca pakai kebir kan. Segera dengan sebelagu-lagu saq ndeq Quran tadah, ya kan ndeq ya. Laguq dari segi kesunahan jelo niki. Berbicara adeq sama sunnah. Itu yang disebut dengan takbir mursal. Batas engkah baca khutbah hari raya Idul Fitri. Nambe ya takbir mugayyad, bergantung karena ada syarat. Takbir mugayyad niki hari raya Idul Adha. Mbe uleq mulai sunnah takbir mun hari raya Idul Adha, jelon Arafah. Selesai sembahyang subuh. Dait caren tekebir pun, setiap selesai sholat fardu itu, demen tuah salam-salam, sunnah side kebir julu. Telu kali, wan senun ya petiraq jamaah berzikir berwirid. Nah, niki yang disebut dengan takbir mugayyad. Adeq saq ndeq bengaq, oh, kembing saq ngone lalo. Maraq endah sopoq merunyu parang ke kebir nu gara-gara lueq daging korban. Ndeq. Ketie jaq kebagus pengebir, nu lueq korban yang jaga. Ya, wah, dengan bodoh dia ngaji, wah, nu ja. Bukan itu tujuannya. Memang ini yang disebut, yang disunahkan untuk takbir. Lamun secara hukum sebenarnya, iya, kena lebaran beleq sebenar lebaran haji no. Laguq ite lamun ndeq lebaran hari raya Idul Fitri, ndeq lebaran, lebaran beleq kan? Ya ampun, mun ziarah doang jamaah, dia mina salam-salam anu, apa sing ketungkin barang kende itu juga yang menandakan bagaimana kebesaran hari raya Idul Adha niki. Kan ngone ante kebir, dia milih ziarah. Ah, masih juan din lebaran beleq, numparan iya. Sebenar dalam hukum inilah yang disebut dengan lebaran beleq. Laguq ite salah pasang karena kebiasaan. Yang taon ya toq, napi aran, pahala-pahala yang berlipat ganda berhari-hari. Laguq aran jari silaq. Karena itu dia tidak paham bahwa mana yang disebut dengan yang perlu kita agungkan. Nah, niki takbir mugayyad niki. Mulai selesai subuh jelon Arafah, terus araq zohor, malik sunat kebir. Nah, terus selesai asar sunat kebir. Nah, lamun pas di malam hari raya Idul Adha, di sana juga sepanjang malam terus. Laguq biasa diselingi lamun salat lima waktu diselingi oleh takbir. Pire batas sampai uiq tanggal 13 waktu araq asar ya batas nenu. Wan senu jangkat kesunahan. Jelo asar sawi, demen sembahyang asar, assalamualaikum, assalamualaikum, temak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya wah, ya aran takbir mugayyad, aran ya engkah. Sunaha. Kembe, karena selama 9, 10, 11, 12, 13, lime jelo niki tempat orang mengerjakan haji. Haji, itu dengan gawe haji, waktu haji wani saq lime jelo nu. Karena berat pekerjaan di sana. Karena dengan ini kalau gawe haji, ite tin takbir, ite tin salat hari raya Idul Adha, ite tin berkorban, ite tin puasa, puasa sunnah oleh jelo Arafah. Lamun niki jaq, karena iya niki kalau gawe pegawean haji. Nah niki supaya dipahami jamaah sekalian, nggih. Laguq lamun takbir mursal niki misal malam hari raya Idul Fitri. Nah, demen tuah takbir, selesai maghrib niki takbir, takbir. Araq waktu isya. Solat berjamaah julu. Nambe tet sunat kebir. Wirid julu, selesai sida wirid berdoa, baru sunahang malik sambung isiq takbir. Nah, niki ya beden. Laguq lamun malam hari raya Idul Adha, lamun sida wah sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang subuh, kebir julu, baru tiraq berwirid sampai tanggal 13. Nah, niki kaitan tentang takbir mursal dan takbir muqayyad. Mangkin secara ringkas doang. Napi kenan masalah tawaf. Tawaf, napi tawaf? Ya Allah. Tawaf niki rukun haji saq ketelun, tawaf ifadah. Tulak saq uleq Mina. Lamun tame lontar tiga jumrah niki. Aqabah, Ula, Wusta. Lamun tanggal 10 niki araq sopoq loang, ya, dan Aqabah doang. Terus tanggal 11, Ula, Wusta, Aqabah. Tanggal 12, Ula, Wusta, Aqabah. Tanggal 13, Ula, Wusta, Aqabah. Nah, niki. Nah, wan seno mau kembali terus jamaah niki dari Mina menuju Mekah. Wan saq dateng Mekah, ane berembe. Nah, ada saq ndeq keliru. Apakah uleq Mina nu ndeq payah istirahat julu, ya pene lalu tawaf? Tidak. Istirahat julu. Kan selama pira jelo ndeq uleq Arafah, uleq ojok hotel. Mele ente anu julu, napi aran besalin ke apa kan? Mele ente aran wah tahallul awal tuleq Mina aja. Nah, tahallul kedua niki yang terakhir. Nanti minta dateng tu, mele ente istirahat julu, tamaq barang-barang, ya pun mulai pakai ihram, terus pergi untuk tawaf ifadah. Rukun, ndeq kanggo tewakili niki. Rukun. Pada di wukuf di padang Arafah. Lamun melantar ya wajib haji, kanggo tewakili oleh dengan lain. Laguq lamun tawaf ifadah jaq mbe pote tao wah, ande kedus kursi roda, kursi roda, ande tebentek, tebentek. Karena niki paran aran tawaf ifadah, rukun haji. Dateng ke ya, pote tawaf biasa manten dengan tawaf umrah. Nah, apakah ulaq tepayah beniat? Cukup niat yang sudah niat haji niki, niki rangkaian soal. Dia payah malik beniat kena aku tawaf ifadah ndeq perlu. Dateng tu mulai tawaf. Terus, pas selesai sa'i, wah saq selesai sa'i, baru tahallul kedua, alhamdulillah. Terus bebas idap tetun wah. Oh, berarti wah sempurna wah rukun haji. Tinggal te anti hebit te tawaf wada unin teparan, tawaf perpisahan, ya tetinggalin Ka'bah, ya tetinggalin Mekah. Misal tu selesai tahallul saq kedua pun dengan araq saq ndeq payah becukur beleq Mina, becukur nih terus selesai. Nah, kemas-kemas barang. Bahkan barang kebiasaan keri-keri telu jelo te lampan ke mulai. Te umumang si petugas jamaah, ndeq melebihi oleh 36 kilo, bare lamun lebih nut petan, napi aran koper, sugulan, kan selapuq panik. Sementara air Zam-Zam leq laluq tu, ndeq, terus nah. Terus, ayo laguq, mun dengan saq tao jaq, ndeq kendaitan, biasa lapis isiq ihram. Laguq tiang araq sopoq mun tang jauq ihram. Saq ihram tang saq telu pasang, tuleq Mekah te tang adeq sekeq, tuleq Madinah tang adeq sekeq. Sopoq doang tejauq. No, karena ya siq tebungkus air Zam-Zam. Alir wah dengan tu mun tebeng saat. Pada di sandal, sandal jadakan jaq telu empat pasang segera dia lalu malik berkat malik uleq, berkat Mekah ni alur sekedar sandal lalu jaq. Nah, untuk orang lain. Nah, wan senun, pengalaman tiang gelombang dua berarti pun natuan lemaq saq leq Andong jaq. Dia minah selesai leq Mekah, wah bebas wah niki. Baru persiapan ngajok Madinah. Kan nanti teman lalu ziarah ajok makam Rasul. Laguq ndeq naraq tepikirang malik kan? Enggak, ndeq tepikirang dateng tu Madinah, jaga waktu salat Arba'in, dait ape, jari galu-alu, tuleq ojok bale. Biasa niki taun. Nah, laguq lamun ndeqman selesai haji jaq, ndak doang ya, malik tepikir kena, aku jaq beli kocor emas, aku jaq beli, lamun no jaq, buyar nah ibadahne. Yang penting enggak doang isi ndeq tepikirang kalu-alu julu lamun ndeqman selesai gawe haji. Nah, wan seno, ya tinggalin Mekah. Misal, subuh dia berangkat oleh Mekah menuju Madinah. Berarti tetep tawaf wada piran? Kemalem. Kemalem. Paling afdal tengah malam. Yang gigi subuh nu, tawaf wada perpisahan. Nah, sambil sida surut muri. Termasuklah jamaah umrah yang tenendah. Surut-surut sampai melambaikan tangan. Ya, cirin bahwa kita akan berpisah dengan Ka'bah. Biasa pun itu dengan hujan tangis tu kan, ninggalkan Ka'bah, berpisah sugul. Kemudian ndeq sida ndot jari bemaleman malik, batal tawaf wada di seno. Harus diminta uleq tawaf wada, dait koper, taik mobil menuju, andin dengan saq uleq jok tanah air, menuju Jeddah. Lamun ite saq ndeqman selesai Arba'in ndeqman menuju Madinah. Ampun tiang, ternyata meninggalkan pengalaman tiang lagi gelombang kedua julu niki. Pengalaman tiang laeq, demen jam 2 ternyata tiang berangkat. Berarti tiang tawaf wada no sendeqman Zohor. Sendeqman Zohor tawaf wada, terus was koper wah jari taik ke bis. Bis niki bedelok. Nah, ndeq kanggo malik mare. Ndeq kanggo, mau tidak mau harus keluar. Lamun wah tawaf wada niki, tawaf perpisahan. Sugul menuju Madinah. Nah, leq Madinah niki jaq, ya, wah bebas wah idap kan. Tinggal maraq atur tang saq baruq no, tejaga waktu, waktu doang tejaga. Waktu adeq sama berjamaah 40 waktu. Enggak doang dia terus lalo jok Raudhah. Enggak doang. Di sambil seule-ule leq Raudhah leq Madinah, mele kiri kanan serminang de emas jaga tun ya tu lueq emas bebatangan tu emas, emas langan sama jok pelataran Masjid Nabawi. Pokok lueq kepeng tu doang. Bahkan leq langan tu abaya, abaya 100, 100 ni tahu bahasa Indonesia dengan tu. Abaya, abaya. Itu jaq kanggo dah ambil jaq terus. Nah, sebenarnya juga kesempatan dia belanja. Wan senun ya ampun meninggalkan Madinah melalui Bandar Udara Internasional Madinah. Laguq menurut pengalaman tiang, saq mule dengan takut-takut ya te bait, napi aran, aiq Zam-Zam leq lalo mbin tetungki, mbin teselekaq, mbin tebentek. Laguq ternyata tu leq Madinah ndeq tetinggalin, tebeng tejauq. Alhamdulillah, maraq sejarah tiang ampure tiang jauq tang sawah tejauq tawaf uleq baru dateng kan aiq Zam-Zam saq tejauq tawaf. Terus dia minta lalo tawaf milu dang ndeq kembe-kembe. Terus poloq tele lemari, poloq dah. Waktu saya uleq, pertama ojok tu jinjingan araq, tekantongin araq, selekaq araq. Ya jari, ya jaran. Takut siq batur. Pareh jaq, tumpuk matun. Nah, bismillah, segerah naran. Andin dia bau lolos, ya rezeki kita enggak sih prinsip. Mun bau lolos jaq, alhamdulillah. Mau tahu pasti takut endah mau tengah malam jam 1 tiang ampure. Tiang niki kan termasuk kurus. Celana sampun tang jauq leq tanah air melorot. Wah gandor. Mun ndeq kanggo besabuk niki, ya, tema pesawat, mun tang lekaq sabuk. Isin tu kantung kiri kanan, aiq Zam-Zam, kadu botol gede niki. Ah, mau pas demit jika teperiksa, kaca tesuruq lekaq, sandal suruq lekaq, sabuk suruq lekaq, aneh. Lamun telekaq sabuk senin dong, kepelor nane, celana senin aneh, bejubah tang jaq. Aduh, berembe tentena. Mau tidak mau, lekaq kaca, lekaq sandal, lekaq sabuk. Tadi sandi muni. Mumparan tiang, napi aran. Mungkin karena situasi tengah malam, terus diperiksa, periksa. Laguq tiang tangan ndeq tegen selanan, tangkang kepelor jari. Paksa ime kiri tama jok silung selanan niki mun tang jauq meno kan. Mun tang teparan kembok aiq Zam-Zam. Terus tama kembe jaq. Mau mikir jaga petugas, tentara-tentara niki. Sempat itu doang andang kan. Batur san leq muri ndeqman periksa, masih betek-tek sedun. Nah, aku jaq iya mantan ustaz senu jaga entek suruq nah. Ai, ulin ndeqman man. Jarak pira meter. Mau teparan te leket apa saq barang-barang saq ndeq kanggo tejauq. Laguq ite ya si tandek saq anu selanan tandek saq ndeq anu. Ah, besot-besot be meni. Be tebejubah kan? Be jinjingan laguq jinjingan laut kaca wah tu tau. Muan sangone memang tetu jarak aiq Zam-Zam kan leq niki kiri kanan jaq. Mu tesuruq malik. Ta'alu ni, te lain mai. Dok pina aku ni, te lepasin ane. Su, mah nyala aiq Zam-Zam sama lalu ku jauq tawaf ya jari owat ni. Laguq tesuruq, dok pina aku ni, lepas ya watin ane. Sugulang, lepas, lapun lepas bayu. Mu malik. Paran dia masih ngelekep kan laguq ite ya taek angkat celana meni kan. Mu saq jauq araq jarak 10 meter tulak noh. Ha, tahan, tahan, tahan. Malik aneh, kembe malik muni. Monggo ape terus selanan mun gitaq tijuk tang niki ta malik silung selana. Mun kelelek terus. Kelelek, nah, mun surut malik tulak. Tahan, tahan tulak. Sang berembah nggih tadah jaga, periak jaga. Mun surut dah bait, dah bait malik kena besan kita. Hus, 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 ambil, ambil. Jadi apa masih jual itu kan? Ambil tu. Ya ampun, terus ngucap syukur saq ndeqman teperiksa leq umur. Alhamdulillah, oh tepengen ya janu lolos. Nah. Wasaq tama jarak 2 meter, malik tempoh. Ah, lu ni malik. Hada hadiah unin. Tebing te Al-Quran. Jadi hadiah. Apa hadiah? Alhamdulillah. Jauq bae maneh. Demi araq dengan saq tebing, araq ndeq kan? Araq tebing, araq berembeh mungkin ukuran. Upas ni kentang saq tengkok, ndeq araq tetanu dateng tu. Muni ya, Tuan Kadir ndeq mauq Quran. Side jaq mauq de tie tuan. Aku jaq ndeq nane. Alo dengan tebing. Maeh tie menu payun ya bait aja. Nggih sila mentang tebing. Hadiah. Nah, niki pengalaman. Insya Allah mungkin akan terulang kembali. Laguq pokok ndeq lueq kentan. Tuhan ndeq apa joni teperintah mele wat dun jaq. Masih juaq tebegalur-galuran menang jande. Nah, dihindari itu hal-hal macam niki, nggih. Jadi itulah tawaf ifadah, tawaf rukun haji saq terakhir. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sendeqman tutup mungkin araq ya ketuanan. Nggih, lamun ndeq araq, jaq sila ngiring tutup dengan baca Fatihah sebagai doa. Pertama, Fatihah untuk inaq amaq saq wah ninggal dunia, keluarga pemilik saq wah meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga. Masuk surga bighairi hisab. Bisirril Fatihah. Fatihah saq kedue, tipaq keluarga saq nike lalo terimaq rahmat Allah berupa penyakit, baik sakit leq bale maupun di rumah sakit. Mudah-mudahan aru kenyang sehat-sehat sedia kala. Bisiril Fatihah. Fatihah tipaq anak jerin keluarga pemilit saq araq leq rantoan. Mudah-mudahan tetap terpelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyang sehat, murah rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang hingga kembali ke tanah air, baik yang ada di luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah mbe pun juaq taoq. Tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pulang kumpul dengan keluarga dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisiril Fatihah. Terakhir, Fatihah selaku doa untuk tiang pelungguh sami yang hadir. Mudah-mudahan apa menjadi niat hajat baik kita segera dikabulkan Allah, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang bi taatillah. Mudah-mudahan kita selapuq adeq bernasib baik menunaikan ibadah haji dan umroh pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisiril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا واقض عنا ديوننا يا الله. Gembirakanlah hati kami ya Allah. Sehatkanlah badan kami ya Allah. Mudahkan urusan kami ya Allah, lunasi semua hutang-hutang kami ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.